Mek tam mete. Hawle, masa in ah hun manpha hong pia i biak Pasian minthanna tang tawntung hen la, i thungetnate kicing het lo, santak hi het loin mawhna tawh kidim hanga hoihna khat zong nei lo hi mah ta se leng Topan i thungetnate hong dawngin hun sawtpi taka ka na lunggulh uh le sep dinga i na gel ahi online tungtawna Topa thu tangkona, lungdamna thu tangkona nei ding i cih pen tuzan in ah kipan taktak thei ta i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. A masa in i biak Pasian i minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Mun tuam gam tuam panin ah hong ki-en dingin lamen ing a, a zaizaw in hehpih takin ah hong thehkhiatsak unla, tu mahmah a live laitak a en lo den lam ciangin, nidang ciangin, a zing ciang thai ciangin ah zong a en to zel dingte om ahih manin ah hehpih takin ah hih pen a zaizaw in hong na theihsak un ci-in ah hong gen nuam ing ei, hong share khiatsak un. Ka min pen Mung San hi in ah hih Zomi Adventist Revival Media panin ah lungdamna thu tangko nasep pen kei i nasep khat hi ci-in ah tuzan in ah hong gen nuam ing ei. Hih i nasep ding pen tuzan ah hih lungdamna thu tangko ding pen tuzan pan kipan ding hanga zan bangzah cih om lo, tua ciangciang tan om lo in hun a lem dong gen toto, gen toto, gen toto mai ding hi hang. In kal khat zong hi thei, kal nih zong hi, kha khat zong hi thei, kha nih zong hi thei. In bangtan gen kholh theih om lo hi. Awle, lungdam ei le. Zomi Adventist Revival Media hehpih takin ah hong thehkhiatsak un, hong share khiatsak un. Mi tampi takte in a muh theihna dingin ci-in ah huhna kingen nuam hi hang ei. A masa in ah i hun khempeuh apna thungetna khat hong nei ning in ah, tua ciangin ah i hunte banin zom ni ei maw, i vekpi in ah i omna ciat ah i kun in ah Topa tungah thungetna khat nei ni. Mong nei lo itna tawh hong cing hong kem vansang pen a om kong biak Topa, nangmah i nong ompih nong tonpihnate kicingin tuzan in hun sawtpi taka ka na gel, ka na lunggulh mahmah uh online tungtawna nangma thu, lungdamna thu tangkona ding hunte tuzan in ah hong kipansak na hih manin Topa ka lung uh a dam hi. Na minthang tawntung ta hen. Topa tuzan in na lamdang hong sem in aw, nangmah hong sam ung ei. Kei bekin bangmah hi zo keng ei. Topa aw, kei hong dinpih in, na vanmite kei hong huhsak ngiat ta inla, ka muk ka kamah na thu hong koih ngiat ta in. Tua ciangin ka online te uh Topa hong hoihsak inla, tua ciangin ka setvante uh, computer te, TV te, phone te, internet line te a kipan ka mic te uh a vekin Topa nangman hong kepsak ngiat lai ta in. A za ngaite in nangmah kong naih semsemna uh hong suaksak ngiat ta in ci-in, hih thu khempeuh suan dang muan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung, hehpih takin hong sang in. A vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Awle, lungdam hang ei leh. Tuzan in ah i thulu dingin ah hih takah kimu in cin ka gei-ah tawmcik khat liah i hong kikhin phei ning in ah, Jesu hong kumkik ding hi ta hi. Giankholhnate tangtung ta hi. Cih tuzan a zan kipatna dingin ah en ding hang a, zan dang ciangin ah i sermon subject laih to zel, laih to zel ding hang a, a ciangin tuzan in ah bang pawlpi, bang pawlpi deidan om loin, i lunggulhna taktak tawh Pasian thu i ngaihnak a ahi a le i nuntakpihnak a le i kitangsak thupha Topan hong pia ding hi cih pen tu ni inah i kihanthot nop hi in ci. Awle, lungdam hang ei le, a masa in a Lai Siangtho simna hong nei suk ning inah Rom a lian 13 a neu 11 pan 14na hong sim daudau ning ei maw. Lai Siangtho mun tu hun nunga dinga kisam mahmah, thupi mahmah khat. Tu hun pen bang hun hi ta hiam ci-in thei ta na hih manun tua bangin na gamta ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i upcilh lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding nai zaw hi. Hun nai mahmah ta, hun sia mahmah ta hi cih hong gen hi. Tua ciangin ah Jesu Khrist i upcilh lai, Khristian i hih cilh lai, i kituiphum cilh lai sangin ah hun nai zaw pek ta. Jesu in ah hong hotkhiat ding hun, haksatna pan ah hong hotkhiat ding hun pen nai mahmah ta hi. Hih dan hi na ci leng, hun nunung mahmah ta ci zel mai ni na i kammal in ah Jesu hong kum kik ding nai mahmah ta ci hi hang. Tua ahih leh nang bang ci nuntak cih khat maw? Jesu hong kumsuk nai mahmah ta ahih a leh nang bang ngaihsun na lungsim sungah? A ban hong sim ning ei, zan khuamial bei dektak a, hih i leitung i lungzin i lungkham mangbatna bei dekdek ta hi. Sun khuavak hong tung dektak ta hi. Khuamial sunga gamtatnate khawlin khuavakna zatte zang ta ni. Sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Tuate in i hun beisak nawn kei ni ci hi. Hong gen sim lai ning ei aw. I hun beisak kei ni. Tua ciangin ah bang lam cih leh kidalna dingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtatna ding hun omsak kei un. Simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hoih mahmah hi. Gualnopna dingin hun awng kipia nawn kei unla, hazatna tawh na hunte uh beisak nawn kei unla, na pumpi deihna uh gamtatna ding hun omsak nawn kei un ci-in ah, tuzan in ah i Lai Siangtho simna hi. Kong it sanggam aw, leitung paizia na en aw. Genkholhna hong tangtung deuhdeuh ta hi. Tua kawmkal ah ka gen nop bang om hiam cih leh, tu hun ah lungdamna thu i tangko ciangin, Pasian thu i gen ciangin sia tampi takte in khamuanhuai thu lim gen lua hi. Leitung a hauhna ciang bek kigengen mawk hi. Hun nunung a kiginkholh dan ding gen mahmah lo uh e. I kigin kul ahi, kong it sanggam. I nuntak zia ah maw, i gamtat zia, i innkuan vai ah e. Cialpi kibawl, crusade effort, revival camping kibawl ziahziah. Zomi sungah zong Pasian nasem mi tampi tak ki-om in ah, a thugente ngai lehang in ah, i gensiat ahi kei henla, bang om hiam cih leh, khamuan ding leitung hauhna ciangciang bek kigengen mai e. Hun nunung ahi zia kitam gen khol lo hi, pianthak hun mahmah e aw. Ok, a banah pai ni in ah. Luka a lian 12 a neu 54 le 20 le, sorry, 56na ah bang om hiam cih leh, hong sim ning ei aw. Jesu in mihonpite kiangah zong, nitumna lamah meipi hong kai na muh ciangin guah hong zu ding hi ci-in thakhatin na gen thei pah uh a, tua bangin hong zu takpi hi. Leitaw lam panin huih hong nung ding hi. Sorry, huih hong nun ciangin ni sa ding hi na ci uh a, tua mah bangin ni hong sa takpi hi ci. I gen ciang hong tangtung ahi ve. Ei ah bangci, phulum phul leh bangci ta, guah zu pak lo ding hi inteh kici in ah, guah zu in ah ak gamta leh guah sauvei zu ding hi inteh khawng kici thei e. Ci in ah thovai hong tam lo leh guah nai hi inteh ci, khua hong lum lo leh, hong uk lo leh guah nai hi inteh khawng kici thei hi. Tua mah bangin ah i gen bangin ah hong zu takpi hi ci-in hong gen hi. Tua lian bek a deihna bang, a nuai-ah, no a kineihkhem mite aw, van le lei na et uh ciangin a piang ding thu theithei na hih uh leh, tu hun thute bang hangin theithei lo na hi uh hiam ci. Van le lei i et ciangin a piang ding thu thei hi ve. Tua ahi a leh no a kineihkhem mite aw ci ngeungau ve. Jesu in a nungzuite tawh, a nungzuite tawh le mipite thu a hilhna ah, No a kineihkhem mite aw, hih van le lei na et uh ciangin a piang ding thu gen thei napi, bang hangin tuhun thupiangte phawk lo, a khitna bang, bang hangin khanglo tuan lo, bang hangin piangthak tuan lo, bang hangin hih cicip lai na hi uh hiam? A cihnopna hi ve. Khai le guai, Jesu i neih hun ta hi. Na innkuan sungah Jesu na nei nai hiam? Nangma mimal ah Jesu na nei nai hiam? Ka ngaihsut zel bang hiam cih leh tuhun nunung mahmah ta ah Jesu ka na theih khak leh Pasian a thei kha ka hih pen hampha kisa ing. Na hi kha hiam? I innkuan in khat vei kian ding hi hang. Ok, tuzan bel i kipat zan ahih manin i hun sausak kei ni in ah, genkholhna hong tangtung ziahziah ta in ah, warning Topa'n hong pia hi. Mate lian 24na sungah kong kumsuk kuan ciangin tua thu, tua thu, tua thu teng piang ding hi ci-in ah hong gen to deuhdeuh in ah, tuate pen tu-in ah hong tangtung lo, om mel loin hong tangtung to ziahziah ta in, leitung siatna genkholhna hong tangtung tote pen a mu a thei bek hi loin ah a thuakte hi lo hi a. A thuakte i hi ve guai. Nidang hi mang hi nawn lopi, ko Kawlgam a omte bang sang kikah thei lo, vak leng lauhna vive tawh kidim, Tahan kim bang zan simin thau ging za kei leng a pongman lo hi zaw phial ta. Tua hi in ah genkholhna tangtung ta in ah, ahi hang ei bel hih ci senpi lel e, patau se lo, senpi vet zezen ci kha lai e maw. Ok, ngaihsun ni ei leh. Mate lian 24 a neu 6na pan genna bang ci leh, Jesu in ama hong kumkuan ding ci a genna bang ci leh, a nai a gamla a gal kidona thu na za ding uh a, bang ci ta, gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat kido ding a, mun tuamtuam ah kialpi hong tung ding in, zin hong ling ding hi, hihte khempeuh gimna kipatna ahi ding hi ci-in ah, tuate pen i theihsa gen hong kul kei. Kamsau zong hong piang ding, mi hong khem tampi tak hong piang ding, Jesu hing a ci mi tampi tak om ua, Europe lam khawngah Jesu ka hi hi a ci, a kamsang uh lah man het lo. Tampi tak om uh hi. 2000 kumah leitung bei ding a ci zong om hi, 2010, tu bang kumah le 2020 maw leitung bei ding a cih leuleu uh, Nibiru aksi in leitung hong taih ding cih mah bang hi a, a om tam lua kamsang zuau i theihsa vive. A man loh zia, gitlohna hong kham semsem ding ahih manin a ki-itna hong kiam, hong om nawn lo ding a, ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Tuhun pen maw guai, nopsakna lam a kihanthothot hun hi kei bel ci hang. Kihanthot mah ni, a hau dingin Jesu in zong hong deih mah ahih hangin hun nanung thupiangte phawk ni aw. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Hun nanung thu ahi zia phawk ni. Hau mah ni, lian mah ni, sangkah ni, sum le pai bawl ni. Ahi hangin kong it sanggam aw, hun nanung pen hun baih ahi lo zia tun zong thei mai lo maw? Tuma kum khat lai-in lockdown hang a, buai mahmah hang a. Tua khit ciangin bang thu piang? Galkap vai in ko Kawlgam bang buai mahmah neu tu dong. A tua pi mah a, hun nanung hi nai kei i cihcih veve lai a, i khamuan veve lai a le lem lo hi. Ahi hangin sum bawl in, sangkah in, nasep nop sem in, ahi hangin Jesu hong nei ta in, tua i gen nopna hi zaw hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Nasep nop bangbang sem aw, na hih nop bangbang hi aw. Ahi hang Jesu hong nei aw. Bang hang? Hun nunung hi ta hi. Kua bang hangin tua gen thei? Genkholhna tangtung ta hi. Tua ciangin tua teng khempeuh Jesu in gen in ah, tua khit ciangin a nungzuite vanah kahto san hi. Tu-in ah hong genkholhna teng khempeuh tangtung ta in, leitungah siatna nisim naisimin kimu to deuhdeuh, kimu to deuhdeuh. Itna lah kiamsa ngei, siatna lah tamsa ngei, khansih lah tamsa hi ngei. Pingpei maw, pingpei. America lam i buai mahmahna maw, pingpei. Pingpei, tornado. A ciangin kidona thuthang. A nai a gamla kidona na za ding uh a cih pen maw guai. A nai a gamla ahih dan. A gamla zong kido. Ko kiangah, ei kiangah zong kido e. Ina, hihte, a taktak in ci leng, Khristian taktak i hi a, ka cihnopna, a piangthak Jesu hong kumkik ding ang lamen taktak hi leng hihte pen basic mahmah hi. Tuzan a i sermon pen basic a kipat a cikhan taktak hi pan e. Tua hi in ahi hangin hong gen veve ding hi. Gal kido in Tahan kim teng hong kikap taktak bel guai. Movie ah i et tawh kibang het lo hi. Movie ah bel menta pa tai teuteu in ah thau in kap ziahziah kha thei vet lo. Aman pistol khat la theng a kap le lusu teng tuk mah demdem. Tua bel movie hi in maw koi, a taktak a bel hong hi a, a taktak tawh hong kibang khol lo hi e. A thuakte hi hang. Tun dollar zi a kah dan buai i ta ve leh. Tua ahih manin ah leitung na ah i buai a le buai semsem ding hang a, Pasian thu i buaipih a le Pasian thu ah buai ding hi hang. Tua ahih manin ah koi buaipih zaw ding? Jesu i neih hun mah ta hi. Ok, a banah paisuk zel lai ni in ah, a kidona thuthang tuamtuam i theihsa vive hi in cin, gam khat le gam khat kitelkhialhna nung deuh bangbang ci, Russia le America sen, South, sorry, North Korea, India le sen a nak buai uh hi ven. Bang om lai, Ukraine le Russia nak buai lo mahmah, kidona thu vive, kidona thu vive. Tua in Khristiante aw, khanglo un, a piangthak nai lote piangthak un, a khanglo nai lote khanglo un, Jesu a nei lote Jesu nei ta un ci a sapna vive. Ngaih hang, en tua sapna pen na thudon lo kha zel hi hang. Tua hun hong paipai leh bangci ding? Aw, en zel lai ni ei leh. Kial hong tung ding hi, Mate lian 24 a neu 7na, kial hong tung ding hi ci-in. Tu-in ah kial lian bel ei gam ah hong tung lian kei ven ahih hangin ah, bangci dih ah, van man hong tam mahmah, hong tam mahmah hi. Lungkham ken kong i sanggam, Jesu om a puk si lo ding hi hang. Nidangin ah bang lai ta i sak, van man tam a i lungkhamnate, Jesu sawlna sungah hong tuisuak ding hi ci hi. Ok, van man tam a i lungkhamnate Jesu a puak ding hi hang. Leitung sia inteh, bung le bang sa inteh, ha? Hi zia zua inteh leitung, ahih hang Jesu nih leng khamuang ngeungeu hi ziau le, halleluiah. Jesu om peuh leh lem mahmah hi ziau le le. Tua hi in ah tuzan in ah a kikisap penpen in ah Jesu hi. Leitung sia inteh, galvai tawh, COVID-19 tawh buai mahmah inteh. Ahih hang Jesu na nei ziau aw, senpi. Ok, kial hong tung ni ci-in ah, gamdangte ah bel kial nakpi takin ah tungin, pawlkhat khat bang i kitheihpih loin ei innkuan khawngah kial a tung khawng om mai ding ka cihna. COVID-19 sung bang na kisem thei vet lo. Kial a tung kiukiu zong kim kha mai ding mede in ah, kial pen nakpi takin a tung ei zia phawk ni in ah hih limte khawng en leng ei gam hi lo hi, ei gam ah hih bang thu piang lo hi, bang hang hiam cih leh maw, i kicin luat man le i pianthak luat vava man hi khol lo hi guai. Jesu hong it hang vive hi. Tua hanga hih bang ei gamah hong tung nai lo hi. Hih lim in ah ka lungsim hong sukha mahmah hi. Hih lim ka muh pen 2018 kum khawng in cin download pah kai ve. Tua munah ka et ciangin ah bang muk em cih leh, hih takah no zong mun uh cin ah, hih takah naupang no khat gilkial mahmah kunin a talin lei phusuk hi. Tang zo nawn lo hi. Tua ciangin ah hih a nungah hih pen i muh pen bang hiam cih leh, mulukol musane hi in ah. Hih musanete a ding zong nek ding om tuan lo. A vek uh a ka muk kial tung tak ciangah a khetna bang hiam cih leh, hih naupang pen in ah tho zo nawn lo in ah hong puk ding in ah, tua khit ciangin ah hih mulukol in nek dingah a ngak ngiungeu hi ei guai. Hai le hih gamah hih bang thu piang nai kei, Topan hun hoih hong pia lai hi. Bang bang a piang zong lauh ding om lo hi. Jesu kamciam om khin ta hi. Hun tawp dong hong ompih dinga, tua a thuak zote in ah nuntakna lukhu ngah ding hi ziau lel hi. Jesu nei aw i manpha tak ei guai. Bangzah takin khua mial zong, bangzah takin lung a zing zong in ah Jesu sungah lungnopna om hi. Zin ling ding ci in ah, a neu 7na sung mah ah zin a lin dan pen a 2020 pan, 21, 22, zin lim pen kinawh semsem, kinawh semsem, kinawh to semsem ci-in, i neu lai khawngin zin ling khawng thei ngei kol kei ve hang aw, tu lam ciangin ah kithei mahmah ta mai e. Lingling ta mai e maw tu lam ciang. Tua hi in ah, hih teng khempeuh a kilau phawn hi hang. Ka gen nop bang om hiam cih leh maw, aw hun nunung mahmah hi ta a, Jesu hong kum dinga sapna aw hi ta a, ka ta aw hong kikhel in, keimah hong buaipih ta in ci-a hong sapna ahi gige lam i phawk khak loh ding i dah man hi ei guai. Jesu sangin a bang thupi i sa zaw tam? Leitung inn le lote khawng ai tam, maimang thei hi mitphiat kalin. Sum le paite khawng ai tam, i mitphiat kalin bangmah lo, vut le vai a suak thei lua hi. Tahan zi kang ei, aw Tedim zi khawng hong kang ei, Ciau zi khawng zong hong kang mawk e maw. a dahhuai dan guai. Nailang nei khat sungin a vut le vai suak phei mai mang e. Tua ciangah hih a sia thei nate i buaipih veve, a sia thei lo tawntung nuntakna i ngah theihna dingin ah hun nung hi ta ei maw ci Jesu kiang zuan mai lo ding i hiam? Bang hiam tuni ei a ngawh lai? Khatvei a kingaihsun ding hiang tuni in ah. Hih Aizawl ah Laipui tlangah PhD department te i biak, innpi, zumpi hong kicim in ah mi 20 val bang si hi ci ngial ing. Bang hang hiam cih leh a kicim dinga men tawmtawm tolhtolh ta tua ma a, mi tampi takte in ah guai hi taka bel om ngam huai kei ci uh e. Ai ha, pawlkhatte tai kha nuam lo a om veve. Om veve. Kicim ci le om veve. Hong kicim takpi in ah vok nelh suk mang e. In gen ding hi leng tampi tak gen ding om in cin. Tua bu in ah a khiatna bang hiam cih leh, hih mite bang hangin thuak uh hiam cih leh, taikhiat hun ahih laitakin amau taikhia lo hi. Suang tumtuk ta, mencim tawmtawm hong pai ta napi a tai tuan lo hi. Ahi hangin a pil pawlkhatte bel khai hih bel lungmuan huai kei cin amau mun na ngat na kihem kha ziau e. Tuate peuhmah ci lo. Tua in ah i gen na bawm hiam cih leh tuni in hun hoih lo hi. Kong i sanggam, hun hoih mahmah i neih laitak, tu laitak i neih piangthak dingin ah le Jesu nei dinga, Jesu sungah nungta dinga i kisap laitak hun hoih pen tu laitak hi lian ta ei leh. Tua leh Jesu i nei hiam? I inn sungah, ei innkuan sungah Jesu i nei na hiam? Nangma mimal ah Jesu i nei na hiam? Ok, Mate lian 24 neu 20 na sung bang hiam cih leh, gitlohna khang semsem ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi ci. Man lo mai ei guai hi maw? Gitlohna khang semsem, kei met ding amah sum ding hi ziau lel tu hun ah. Kei nungta ding amah si ding hi ziau lel. Tu hun ah i lungsim maw? Tua ciangin ah nupa kal ki-itna, lawmta ki-itna, lawm kikal ki-itna khong zong e. Eimah siang gen in ah, eimah ah ngah ding khat a lamet sung teng bek mi in hong it lel hi ei. Eimah ah a lamet pen uh a ngah khit uh ciangin hong it nawn se kei. Hong phawk nawn se kei, leitung ngeina hi, ki-itna kiam hi, cikziatna la om nawn khol kei. Nupi khat in ah a pasal tawh kikhen ahih manin ah a hehna pen a ta tungah tuh hi. Tua a ta tungah tuh in ah a ta pen, a ta ngek ngek lai pen khuaizu nuh hi. Khuaizu nuh in ah, tua khit ciangin ah tua a naungek pen miksi bu ah koih mawk e. Miksi ten ni lel ding e. A khiatna bang, nu i cikziatna om nawn lo. A khiatna bang, gitlohna hong khangin ki-itna kiam hi. Mizo gamah Serchhip maw, ka telkhelh kei leh, papi khat in ah a zi tungah heh ahih manin a ta nau, naupang lai a ta pen man in ah leidenna, li vei nga vei khawng leidenna a ta op ziau, si ziau e. Oh, nu ta kithat ei, pa ta kithat ei, unau kithat ei, nupa kithat ei. Tua kan gitlohna om ding maw? A muhdah khat va that cih bel ahi thei lai e maw? Muhdah hi het lo a i ngaihsut unau hong kithah taktak ciang, nupa, nu ta pa ta hong kithah taktak ciangin bel, aw, itna aw ei, itna kiam taktak ta mah ei aw, cih pen kitel ngaungau hi. Khai le kong i sanggam, tu zahin Topan khatvei na lungsim hong lawng kik hen la, hun nung thu tangkona lungsim sung hong lut ngiat hen la. Aw, hi mah a va i leitung paizia man nawn kei ve aw, lungkhamna bek, bang hun ciang galtai ding, bang hun ciang sial tuak ding cih theih loh om nai tak hi a, bang hun ciang lockdown hi ding, nung June kha in ah COVID-19 a wave dang hong pai kik ding khawng ci a gen khol kei uh e. Tuate khawng om zihziah kawmkal ah bangbang hi leh kei bel Jesu ka deih hun ta ei ci-in hong khensat ziau aw. Halleluiah. Tua lo dang om lo hi. Jesu deih hun ta ci hong khensat ziau aw. In ah itna kiam in ah, lim khawng a i muh te mahmah a kipan siatna om in, biakinn kisuksiatsak, kisukzansak in ah, nang le kei hi leng i biakinn hong kisuksiatsak, i kikhawm khol tam, hihte bel na kikhawm veve ei. Khai le ze-etna tam semsem, gitlohna khang semsem, ei Jesu kiangah i thungetna khangsak semsem ding hi hang. Syria ah gal kido den kei ahih manin thei tek ni hang in ah Syria vai bel. Tua mun ah bang om hiam cih leh, naupang khat a inn uh bom puak in ah, tua ciangah a innkuanpih dang teng si in ah, naupang khat pen i zato ah tung in ah, tua ciangah a khuang phawk kik ciangah naupang kiaukeu lai, ka innkuanpihte ci a dot a leh, tua naupang pa in ah, sorry, tua siavuante in ah na innkuanpih teng si hi ci mawk. Bang gen nuam na hiam? Ko bang ut na hiam? Kua kiang om nuam na hiam cih a dot a leh tua naupang keukeu i kammal ka lungsim a sukha mahmah bang hiam cih leh, aw, vangam ka tun ciang hih teng khempeuh bel Jesu kiangah gen ning ci. Jesu ka muh ciang hih thu teng khempeuh Jesu kiang gen ning ci. Khasiat huai mahmah hi. Aw, ki-itna om nawn kei, siatna vive hi ta hi. Galvai, savai, buaina bekbek, van man khang ei, buaina bekbek om ei. Buai kawh Jesu hong nei ziau in senpi ve aw, kong i sanggam. Jesu nei leng maw, a khuamial sungah zong nuam ngeungeu e. Ok, ban pai ni leh siatna om in ah, naupang neu nonote khawng kithahna om in, mawhna nei lo pitite, pipite khawng leh, ya, a piang tung, a piang nai lo khawng naungek susia in. Teka mani muh ah, na tapa in a nu kiang, a nu pitek mahmah ta kiangah a tapa in zu man ding ngen. A nu in zu man ding nei lo, pitek khikhei bangmah nei lo. A tapa in hong pia lo ding maw cin a lu a sat vat mawk e. A lu a sat in ah khui kul. A nu a si lo bek. Aw, ki-itna kiam taktak mah si e leh, bang hangin mungsan in hihte hong gengen ahi a? Jesu hong kum kik dinga genkholhnate tangtung ta hi ven. Kikhel ni. Jesu in ah hong samsam hi. Kong pai baih ta ding hi. Hih thute piang ta hi ci-in ah hong gen hi ci-in a thakin hong phawksak kik hi ngei. Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. Khatvei ngaihsun ni ei aw, kong i sanggam, hun tam, i hun pen hih bang hi ta mai hi. I hun pen hih bang hi ta mai hi. Tumi nang koi ciangah om? Na kha dinmun koi ciangah om? A tel penpen nang hi teh. A tel penpen nang hi teh. Thunget kisam ta hi. Jesu tawh i hun zang khawm ta ni. Ahih hang ka gen zel mah bangin ah Jesu sungah lungnopna om hi. Jesu i neih kei leh hih siatna hong nasia semsem kawmkal ah i lungkham ding hi. Jesu hong nei aw. Jesu in ah lauh loh ding thu hong pia khin ta hi. Jesu kana a hoih tuzan a ka gen ding om lo hi. Aw, naupang note khawng hong suakkhia in a nu le a pate in deih lo mai ahih tak cianga, a nu in deih lo mai ahih tak cianga pai mai e. Nau deih mahmah ten lah nei thei mahmah lo. A deih lo ten lah nei zawsop. Pai. Leitung kilumlet lua mah tuk e. Ok, ka gen nop em cih leh i leitung ahi cipi ta hi. Tua ciangin ah hih takah bang om em cih hih man en pak ni in ah. Hih pasalpa in ah a khut ah a sawp uh ah tui tep on in ah tua a sawp pen en pak ni in ah. A khut ah a tawi, i online pan ah hong ente a kitel lian kei tam ah. Naupang kum cing lo a a suak ahi tam ah hi in ah. Tua pen i a gen uh ciangin ah, hih pen, hih nau hong suak cil ahih kei zong a nu sungah kha 4 kha 5 kha 6 khawng a pak hi cia tua a lakkhiat uh pen. I cikzat huai mahmah hong gen mai ning in ah pumhuan, pumhuan in ah i a tui dawn le thahat lua in tua pen nu le pa omkhopna ding khawnga thahat mahmah cih dan khawnga zang mawk uh e. Leitung ahi ci tipi hi ta. Tua hi vantung mi tangkona in ah, ka mite aw, a mawh thuakna na thuakpih khak lohna dingin hong paikhia un. Ka mite aw, hih siatna lak pan hong paikhia un ci pen tuzan a tutung i online lungdam thu tangkona ah i thulu hi ta e. Siatna tam semsem inteh, ei taikhia ding, Jesu sungah ei om ding hanga, siatna ten ei hong suak inteh ci khang, hong sukha phial zong en khamuanna nei ding e guai. Siatna hong khang semsem, Jesu nei kei sawnsawn na leng guai, sum le pai ten hong hun zo lo ding, i pilna hong hun zo lo ding, i hauhna hong hun zo dek lo ding, khamuanna Jesu sung om e tak ciangin ah, Jesu nei ni, hih teng khempeuh, fundamental biakna a neite, Muslim te maw, Hindu te maw in ah, a haluh ahi guai. A haluh tua ciangin ah, mi pawlkhat ten mihing sa leng nei in ah, hih pen mi i ngaltak guh, ngaltak khuk pan a kitan hi in ah, a pet veva. Kicikziatna mahmah om nawn lo, a khiatna pen, aw, siatna hong tung hi ta a, Jesu hong kum ding a nai ta. Jesu in ah kong kum cianga a piang dingte, tua teng, tua teng, tua teng hi a cih pen hong tungto deudeu ta ahih manin, nang tuni-in koi ciangah kiging na hiam? Kawlzang ah tui hong khangin, i muhna ngeingei mah tui hong khangin, a hunin bel lau mah hang e. Manta in, lungkham nawn se lo lemlel. Topan hong samsamin amah nih vei hong kumsuk ding nai mahmah ta ahih manin ka tate aw ci-in hong hopih hi. Khual i zin ciangin tai suang mu hi hang. Tai tua zah kisam lai e. Tai tua zah pai khin ta hang e, ci thei hi hang. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih siatnate i muh ciangin ah aw Jesu nai semsem ta e. Jesu hong kum ding naih semsem, naih semsem, naih semsem ta e, kici thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah na lungsim sungah a lian penpen bang hiam? Na lungsim sungah na buaipih penpen bang hiam? Kong Asia gam tu zah-in ah Jesu in lungsim sungah na angsia pah le i zekaisak nawn kei inla, hih lai munah online pan i omna kibang lo ahih manin na omna munah thu na ngen inla, tuzan ciangin na lupna munah khukdinin thu na ngen inla, Topa nong kumsuk nai ta mah ei. Tuni-in ah kei ka hih a le kiging nai lo ka hih manin hong kiging kholsak in aw. Kikhelna, nangmah tawh nuntak khopna lunggulh mahmah ta ing ei. Ka mawhna pi mah tawh nangmah hong zon ing ei ci-in i tua ei kei a le mawkhial ing hi. A tawpna dingin ah 2004 kumin ah Andaman and Nicobar Island kim uh a Chennai gam tawh ua India gam ua lamteng khat ah tsunami, tuihual, tuipi le huihpi nakpi takin hong kipei ahi ve. Sri Lanka le India kikal ah, Tamil Nadu maw kikal ah tuipi hi-in ah, tua sungah tuikulh a neu nono 30 val bang om ahi ve. Tua mun pan a tsunami, bang ci-in ah tuihualpi le huihpi hong kipan in ah mi ka theihkhelh kei leh a mi a 10,000 a sim a India mite si ahi ve. Tua ciang a kipatna mun a tuikulh a omte bel a vekun maimang gai inteh ci uh ahi ve. Ahi hangin ah a va etsuk uh leh kuamah na si lo. I telsiamna, kei omna pan a huihpi kipan kei si lo in ah ka gei a a pam pek a te si zihziah cih dan ahi ve, i gen khiatna. Tua bek dong uh, no bang hangin ah kuamah a si lo ci ziah. Ko a inn le a lo bel sia zihziah ahi ve, amau si vet lo. Ko ka hih uh leh ka khuazang uah, ka khua uah mi a tul lom a si hi. No bang ci deuh na hi uh hiam a cih a leh, tua khua mite in bang gen hiam cih leh, thuneite aw, hong ukmangte aw, bang hangin ah ko bangmah ci lo ka hi uh hiam cih leh, hih tsunami huihpi le tuihual hong pian ma-in warning ka mu uh hi, ka thei uh hi ci. Bang warning om ahia cih a leh, bang a leh, ganhing vasa ham dan man nawn lo, nidang tawh kibang lo. Tua ciang ka gen sawm pak ganhing khat, kau phe lah hi lo, khuangbai, khuangbai khawng leisung pan hong pusuak in mual tungah kahto ci e. Ngasate omdan man lo. Tua ka muh uh ciangin ah bang hiam maw siatna hong tung ding hi inteh ka ci uh hi ci. Tua ciangin mual tung lamah ko zong ka kahto uh hi ci. Tua ngei takpi tuihual hong tung takpi in ka inn le ka lo bel sia mah ei. Ahi hang ko nuntakna in bangmah ci lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen bang hiam cih leh, tua mite bang hangin si lo, amau warning, genkholhna tadih a kipia pen amau na thei khol uh hi. Tuni-in ah nang le kei zong Jesu i dawn khiat loh nadingin tadih tel ni. Hih gen khempeuh tadih vive hi, hong mawk pian warning, hong mawk pian hi lo hi. Jesu in kei hong kum dekdek ka hi maw ci-a hong sapna hi ve. Tua pen nial theih hi lo hi. Bang hang Mate lian 24-na sung na gelh hi ven. Luka sung na gelh hi ven. Timoti khawng ah zong na gen hi ven. Hun nunung pen hun sia hi ding hi a ci ve. Tu-in ah na innkuan dinmun uh hong ngaihsun o leh, na mimal dinmun hong ngaihsun o leh, bang hangin Chennai khuapi a te tua tuipi hangin, tsunami le huihpi hangin si zihziah uh. Khuapi sung hi ven, nuam lua, bangmah phawk kha lo om a, tua tuipi, tuihual le huihpi hong nungin a mi tak si ziahziah hi. Ahi hangin ua singtang a omte, khuano a omte si vet lo hi. Kong i sanggam tuni-in ah maw, Jesu sungah hong om zaw aw. A gam le a dikna hong zong aw, a kisam dangte hong pia lel ding hi. I hun pen hih bang ahih manin ah tuni-in ah mawk om hun hi nawn lo a, Jesu koici neih theih ding ka hiam ci-a ama kiang i zot nading hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh aman hong tankhia in van khuapi hong ciahpih nuam hi. Halleluiah. Hih leitungah hong nusia nuam loin van khuapi ah hong ciahpih nuam hi Jesu in. Tua ahih manin tu zan-in ah i lungsim kongkhakte hong kiu in, ka ta aw, keimah hi ve aw na kisap penpen. Na zonzon lungnopna pen keimah hi ve aw ci-in i lungsim kongkhak hong kiu hi. Tua laitakin i hihna pi mah tawh, i mawhna pi mah tawh Jesu kiang zuan in ah pai leng, Jesu in kuamah sanlah nei lo hi. Kuamah sanlah nei lo hi. Tuzah in na innkuan sungah, nang le na innkuanpih sungah lungnop khamuanna hong tung hen la, online pana thugenna nong ngaihna tungtawnin Topan nang le na innkuan ah khamuanna le hun nanung kawmkal, siatna kawmkal hong cing hong kem ngiat hen la, thupha a sang, lungnopna a nei innkuante hong suaksak ngiat ta hen. Tuzan i gen theih tua zah hi hen la, zingzan ciangin ah zong thusia lasia a om kei a leh, nai 7, Kawlgam nai 7 hi in cin, gamdangte nai ah na tuat na taih ziau mai un la, gen zalzal thei keng in ah, tua mun ah kimu kik ding hang a, subject laih toto, laih toto ding hi hang. Phone sum bei le hun tampi tak bei a nong ngaihnate mawkna hi lo ding hi. Hun nunung ah Jesu thu mah a manpha penpen na hi zaw hi. Na hun manpha hong pia in hih mun ah lungdamna thu lungngai khawm ni ci-in ah Jesu min tawh a kizawn sawnsawn hi hang ei. A thei nai lo, a za lo, a zak ding a na deihsakte kiangah zong hong na hop sawnsak zel lai in. Tua ciangin ah, comment na ah tua lamsang za nuam ung ai phial zongin ah na deih uh om a leh hong request un la, comment na hong gelh un ci-in ah zong tuni-in ah kizasak sawn nuam hi hang ei le. Aw le, i hunte tua ziang ci ni in ah lungdam kohna ken hong nei ning ei maw. Lungdam kohna hong nei ning ei le. Halleluiah, itna le hehpihna le sianthona tawh kidim kong biak Topa, ka hunte uh ka kipat cil uh a, kong thumnate uh nong dawng a, nuamtaka nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Topa, ka hun uh hun hoih lo hi ta ei. Hun sia ah om ta ung ei. Ahi hangin Topa aw, tuni nangmah kong muang uh hi. Hih hun siate hong piang ding mah hi a, na genkholhna a tangtung hi mai a, tua ahih manin Topa, kaw ka hih uh leh lungkham loin nangmah kong neih manun ka lung uh a dam hi. Tuzanin hih thu a za a ngai teng khempeuh in nangmah hong nei in, leitung bangzah ta in sia in, leitung bangzah ta in a buai zongin Jesu nei ing ei ci a, a khamuang, a lungmuang den na tate hong suaksak lai ta in. Jesu a nei nai lote in Jesu nei in, nangmah hong zuan nai lote in nangmah hong zuan in, innkuan in Topa khamuanna ka neihna dingun hehpihtakin ah hih online tungtawna ka thugenna tawh thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Zan om lai ka hun neih lai teng khempeuh hong gualzawhpih inla, hehpihtakin ka hunte uh a mawkna hong suaksak kei ngiat lai ta in. Ka sep ka bawlte uh nangma minthanna hi ngiat ta hen ci-in, ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung, hehpihtakin hong sangin, a vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Na mei le.